דאס. דער לערער איז שוין דא, הא? Alegría verlos. También nosotros. Hola. אַ גוט אָוונט. שלום עליכם טייערע פריינט וואס מאכט איר? עליכם שלום. זייער גוט. זיינען פארשטימט. ווער? כמעט אלעמען, נא? איז איר דארפט שווייגן, איך דארף רעדן. יא. אדער אביסל, אביסל פריער קען מען. שרי, מזל טוב! א הארציגן א קוס! גרויסן, א גרויסן דאנק, א גרויסן דאנק. Ya va a entrar. Ya va a empezar, mira. Toda esta cantidad de Empezamos, Dalia. Por favor. Okay, חברה, מיר וועלן אייך אלעמען פארשטומען, און ווער עס וויל רעדן וועט אויפהייבן א האנט, און נאכדעם וועט איר מיר פרעגן. איז פאר מיר איז א כבוד זיך צו טרעפן נאכאמאל מיט אייך, און די טעמע איז היינט צו טאג אנדערש ווי דער אידישער הומאר, נאר פון וואס האבן געלאכט אידן אין די לעצטע 3000 יאר. און דעם אמת איז וואס נישט אלץ ווייס איך, אבער איין זאך איז קלאר, מיר וועלן זיך אפשטעלן אויף דעם קאפיטל אשכנז וואס האט צו טון מיט דער אידישער שפראך, כאטש פון דער תורה אן קענען מיר אויך זען ווי אזוי אידן אדער מענער און פרויען האבן געלאכט. און די ערשטע פיגור וואס לאכט אין דער תורה איז א פרוי. און די ערשטע פרוי וואס לאכט איז שרה. ווען זי איז געשטאנען ביי דער טיר קיינער זאל זי נישט זען און זי האט געהערט, חברה, איך שטעל מיך פאר אז חברים וואס דארפן העלפן גיין צו קינד האבן דעם טעלעפאן, אבער טוט מיר א טובה, איך ווינטש אייך נישט איר זאלט פארשטומט ווערן, איך בעט זיך ביי אייך איר זאלט פארלעשן די מיקראפאנען. ווייל ווען איך הער א טעלעפאן גיי איך שלאפן. דאס איז זיכער. איז שרה, אונזער מוטער שרה, איז געשטאנען און געהערט ווי די מלאכים זאגן אברהמ'ן אז זי גייט ווערן א מאמע, זי וועט פארשוואנגערן. אן אלטע פרוי האט זי געלאכט. דערפאר איז זייער זון געווען יצחק, ווייל זי האט געלאכט, צחקה, ותצח שרה. און איך קען נישט קיין אנדער שפראך וואס זאל האבן אזא מין אידיאם ווי אידיש, וואו דער מענטש טראכט און גאט לאכט. אין די אלע שפראכן וואס איך קען אדער איך האב ארומגעזוכט איז נישטא דער געדאנק אז גאט לאכט. ביי אידן וואס רעדן אידיש לאכט גאט. El hombre propone y Dios dispone און אנדערע מעשות. אבער ביי אונז אידן לאכט. לאכט אונזער גאט. און מיר הייבן אן מיט תהילים. דער קאפיטל תהילים וואס מען לייענט ביי א אפענעם קבר ווען א מענטש נישט פאר קיינעם געדאכט שטארבט. דער ערשטער קאפיטל, דער ערשטער פרק פון תהילים זאגט צווישן אנדערע, גליקליך איז דער מענטש וואס איז נישט געזעסן במושב לצים, וואס איז נישט געזעסן צוזאמען מיט פאיאצן, לצים, קאמעדיאנטן. ווייל די פראפעסיע פון לץ איז נאך אין דער צייט פון דער תורה געווען אן אויסגעלאסענע פראפעסיע, פונקט ווי די פראפעסיע פון פאלקס-מוזיקער, מוזיקאנט. איין זאך איז די מוזיק פון די לוויים אין בית המקדש, א צווייטע זאך איז דוד המלך מיט זיין לירע, כינור, אן אינסטרומענט פון א פאסטעך. אבער די פראפעסיע פון מוזיקאנט אדער שפעטער פון קלעזמער איז געווען א אנגעהעריגקייט צו גנבים, פראסטיטוטקעס און אויסגעלאסענע מענטשן. און די פראפעסיע פון מוזיקאנט אדער קאמעדיאנט אין מיטלעלטער האבן מיר די קולטור מענטשן א נאמען געגעבן קאץ מוזיק. פארוואס קאץ מוזיק? ווייל די קאץ רייסט זיך מיטן קאטער ביינאכט אויף די דעכער, און דאס איז אויסגעלאסנקייט. און איצטער וועט איר אפשר פארשטיין פארוואס די אויסגעלאסנקייט אין דער טעאטער-פיעסע א קאץ אויפן צינקענעם הייסן דאך, El gato sobre el tejado de zinc caliente, וואס האט צו טאן מיט דער טעמע און פאר ארגענטינער פרעזידענט א נאמען געגעבן א צונאמען געגעבן גאטא. דאס איז די פראפעסיע געווען פון קאמעדיאנט, מוזיקער, אדער ווי מען זאגט אין וואס פארוויילט, דער וואס דערציילט מעשה'ס. דאס וואס מיר רופן היינט צו טאג הומאר און פארשטעלונג האט געהאט פרימיטיווע פראפעסיאנאלע מענטשן וואס זענען פאררעגיסטרירט אין מיטלעלטער אויך. און ווער עס וויל לייענען אויף אידיש, דאכט זיך אז ס'איז דא א ענגלישע איבערזעצונג, אפאטאשו האט אנגעשריבן א פרעכטיגע נאוועלע, א לענגערע דערציילונג א טאג אין רעגנסבורג, וואס געשעט א חתונה אין וואס אין א חתונה אין דער דייטשישער שטאט רעגנסבורג וואו עס קומען מוזיקערס און קאמעדיאנטן. ס'דא אויף אידיש א טאג אין רעגנסבורג, ס'דא אויף ענגליש, אויף שפאניש קען איך זי נישט. אבער עס איז געווען א מענטש, א פראפעסיאנאלער, וואס מען האט א נאמען געגעבן פופצעטן, זעכצעטן יארהונדערט, 1400, 500, 600, מארשעליק, וואס איז געווען א מין מארשאל, מאריסקאל, וואס האט אנגעפירט מיט דער צערעמאניע פון דער חתונה. דאס איז געווען א מין כמעט ווי פאזשאדאר וואס פלעגט אימפראוויזירן וויצן, מעשה'ס און לידער. אין דער זעלביקער סטרוקטור פון אונזער מארטין פיעררא. מארטין פיעררא האט זעקס שורות, דער דער מארשעליק פלעגט באנוצן אכט שורות, ווייל דאס איז געווען די מאדע. חאסע הערנאנדעז האט גענומען פאר זיין מארטין פיעררא די סטרוקטור און טראדיציע פון מיטלעלטער. אבער. ווען דער מארשעליק גייט אריבער צו אזא מין וויכטיגע סיטואציע ווי א חתונה, רופט מען אים שוין בדחן. וואס בדחן פון לשון קודש, וויץ, פארוויילן, זיך פילן גוט, לבדח, pasarla bien און לאכן. און דאס איז דער בדחן. אין ניינצעטן יארהונדערט, נאך דער אנהייב ניינצעטן יארהונדערט, מיט דער השכלה, קענען מיר רעדן פון פראפעסיאנאלע הומאריסטן. און רביים וואס זענען געווען דעפרעסיווע מענטשן פלעגן קאנטראקטירן א מין פרייליכער מאן, א מארשעליק אדער א בדחן, ער זאל אים זינגען הומאריסטישע לידער און אים דערציילן מעשות. און איר קענט איינעם פון זיי. פארלעשט די מיקראפאנען. לינדא ראזיטש, פארלעש דיין מיקראפאן. א דאנק. און איר קענט איין רבי וואס האט קאנטראקטירט איינער וואס זאל אים דערציילן וויצן, און דאס איז הערשעלע אסטראפאלער, וואס דער רבי פון אסטראפאלע האט אים קאנטראקטירט, פונקט ווי א בופאן אין מיטלעלטער אין די פאלאצן פון די סעניארעס אדער קעניגן. מיר האבן אויך געהאט אט די פונקציע, אבער דער עיקר זענען זיי געווען די וועלכע האבן אנגעפירט די אידישע צערעמאניעס. דעם אמת איז וואס ערשט אין ניינצעטן יארהונדערט האט מען אנגעהויבן צו פאררעגיסטרירן מעשה'ס און וויצן פון די דאזיגע פראפעסיאנאלע מענטשן. און דאס אידישע טעאטער וואס איז א פראדוקט פון דער השכלה, ווייל טעאטער איז נישט געווען פאר אידן. מיר האבן געהאט פורים שפיל, פורים האבן מיר געקענט שפילן טעאטער, ווייל פורים האבן מיר געמאכט אלץ וואס מען טאר נישט מאכן א גאנץ יאר, מיר פלעגן ווערן שיכור און מיר וועלן מיר פלעגן שפילן טעאטער. זען א פורים שפיל אין דער רעליגיעזער געזעלשאפט געגנט פון מאה שערים, בארא פארק, וויליאמסבורג, אנטווערפן און בני ברק, ווינטש איך אייך איר זאלט עס דערלעבן צו זען. איר וועט משוגע ווערן מיט דער טיפקייט פון דעם רעליגיעזן הומאר. אבער ווען טעאטער ווערט געבוירן אין ניינצעטן יארהונדערט, דאס איז נישט אונזער טעאטער וואס מיר מיינען אין טעאטער סאן מארטין אדער אין אולד וויק אדער אין בראדוועי. דאס איז אן אנדער סארט טעאטער וואס לאכט און לאכט זיך אויס. איר פארשטייט דעם אונטערשייד וואס מיינט זיך אויסלאכן? burlarse, cargar, אויף שפאניש cargar, ווי זאגט מען אויף אידיש cargar? הייבט אויף א האנט ווער ווייסט? וועל איך אייך זאגן. cargar איז אויף אידיש דער עקוויוואלענט און פארוואס אויף שפאניש זאגט מען אנלאסטן, cargar, שלעפן. ווייל אויף אידיש זאגט מען נעמען אויפן צימבל. וואס מיינט נעמען אויפן צימבל? די וועלכע פלעגן ארומפארן מיט אינסטרומענטן האבן געהאט א פידל, א קלארינעט, א טראמפייט און א צימבל, clavicembalo, וואס איז אזוי ווי א מין עלעקטראנישע פיאנא, נישט עלעקטראניש, דאס איז די פיאנא וואס וואודי אלען פארענדיגט איינעם פון זיינע פילם און ער שפילט אים וועג ביים סוף פון זיין פילם. Y para cargar a una persona האט מען אים גענומען אויפן צימבל, era el plomo que cargaba el instrumento. דאס איז פון דער שפראך פון פארוויילן, entretenimiento. און א דאנק טעאטער ווייסן מיר די פאראדיעס וואס א בדחן האט געמאכט ערנסט, אבער דער אידישער אקטיאר האט אפגעלאכט פון דעם בדחן און געשפילט מיט הומאר, און דער עולם האט געלאכט. מיר וועלן זען און הערט זיך צו צו פסח'קע בורשטיין ווי ער לאכט ווי ער לאכט פון א בדחן און ער לאכט זיך אויס פונעם בדחן. דליה numero uno. אוי וויי איז מיר וויי איז מיר זאגט זיך א בדחן יתגדל ויתקדש שמיה רבא אוי כלה'ניו כלה'ניו זאל זיין אין א גוטער שעה אוי טייערע כלה היינט איז דיין יום הדין און דו דארפסט וויסן וואס דו האסט צו טון און דערפאר כלה'ניו וויל איך דיר אויך באמערקן אז דו זאלסט זיך נישט פירן מען פירט זיך דארטן ביי די טערקן ווייל די גמרא זאגט אל תבטחו בנדיבים דו דארפסט גיבן דיין מאן דריי מאל א וואך גענדזענע גריוון. אוי טייערע כלה איך וויל דיר אויך זאגן אז אינעם טאג פון די חופה מוזטו וויינען און קלאגן און דערפאר כלה'ניו דארפסטו בעטן אונזער גאט דעם פאטער אז דו זאלסט זיך נישט רייסן מיט דיין מאן ווי עס רייסט זיך א קאץ מיט א קאטער, ווייל דער מדרש זאגט כל דכפין ייתי וייכול, אז דער וואס גייט מיט דיר צו די חופה דארף זיין משוגע אדער ער האט נישט קיין שכל. Basta, está bien. דאס איז בלויז דאס איז בלויז א טייל פון דער הומארעסקע. לאמיר זען, וואס האט איר געהערט דא? קודם כל ער לאכט, ווייל ווער וועט זאגן קדיש אויף א אויף א שמחה, יתגדל ויתקדש. אבער עס זענען דא דריי מאמענטן וואו דער אקטיאר לאכט פון דעם רעליגיעזן קוק אויף דער זאך, וואס מיינט אז די כלה דארף נישט מאכן דאס וואס די טערקן מאכן. בעסער זאלט איר נישט וויסן. אבער טערקן ווערט דערמאנט אין די ספרים איז א באציאונג צווישן מאן און פרוי לא כדרכו. דאס מיינט נישט אין דער נארמאלער פארעם נאר איך וועל איך שעם זיך, relación anal. נומער איינס. נומער צוויי, די פונקציע פון דער פרוי איז גיבן צו עסן. גריוון, גענזענע גריוון, עסן. Woman to the kitchen, אין קיך. אבער איין זאך איז א מצוה צו האבן קינדער, און א צווייטע זאך איז זיך רייסן ווי א קאץ מיט א קאטער. מען דארף עס מאכן באשיידן, ווי די דער ווי דער שולחן ערוך זאגט, פארלעשן דאס ליכט, שא שטיל, נאקעט, אבער נישט צופיל טומל אין בעט. טעאטער האט געלאכט פון דעם, דאס איז שוין ניינצעטער יארהונדערט. דערפאר איז די רעליגיעזע אידעאלאגיעס ביזן ניינצעטן יארהונדערט האבן צעעפנט א טיר פאר דער קריטיק אין טעאטער, און פון דעם האט מען געלאכט און זיך אויסגעלאכט. געדענקט איין זאך, א פרוי האט נישט געקענט שפילן טעאטער, א פרוי האט נישט געקענט זינגען פאר מענער. ביזן היינטיגן טאג, דער רעליגיעזער סעקטאר הערט נישט זינגען א פרוי. כ'האב עס אמאל ערקלערט, דאס נעמט זיך פון דער גמרא און פון די גריכן, האמער, איליאדא, אודיסעא, דער געזאנג פון די סירענען, פרויען זיינען סירענען, מען דארף זיין אפגעהיט, קול באשה שטייט געשריבן אין דער גמרא. איז דערפאר אלע אקטיארן אין די פרימיטיווע פארשטעלונגען האבן זיך פארשטעלט פאר פרויען, און דאס איז געווען א סקאנדאל. און ווען גאלדפאדן האט אנגעהויבן מיט טעאטער איז געווען א רעוואלוציע, און מיר רעדן פון יאר 1860 ווען פרויען זענען געקומען און געשפילט און געזונגען, אבער טעאטער האט געמיינט געזאנג אויך. מוזיקאלישע קאמעדיע, אפערעטעס. און ווער זענען געווען די וויכטיגסטע משכילים אנהייב ניינצעטן יארהונדערט? נומער איינס ליטוואקעס וואס האבן אנגעשריבן לידער פאר קריטיק איבער צוויי מאטיוון, די בארד, ווייל די בארד איז געווען די רעוואלוציע, מען האט געשוירן די בארד און די פאות, און מיכל גארדאן, א וויכטיגער הומאריסט, האט געשריבן דאס פאפולערסטע ליד וואס מען פלעגט זינגען כסדר איידער די קלאסיקער זענען נאך געבוירן געווארן. Vamos un fragmento del dos, דליה. גיט א קוק די מוזיק, הערט זיך צו צו די מוזיק, און דאס איז א ליד פון א פרוי וואס קלאגט אז זי וויל זיך גט'ן ווייל דער מאן איז געקומען אן א בארד. Adelante. אַז זי, פּעטרײנע, איז אין שטוב אַרײַן געקומען, האָט זי אײגענעם מאַן ניט דערקענט, די גאַנטשיטשקע באָרד אַרונטערגענומען, האָט זי געמאַכט אַ יאָמערלעך געװאַלד, די באָרד, די באָרד, די באָרד, די באָרד, די טאַטן אַלײן, די באָרד, די באָרד, די באָרד, די באָרד, די טאַטן אַלײן. בחור? צי איז דאס א נקבה? צי איז דאס א זכר? צי זאל איך דאס טראכטן? צי זאל איך דאס קלערן? אז מיין פרומער מאן זאל זיך די בארד גאר אפשערן? די בארד, אַ דאַנק, די באָרד, די באָרד. די באָרד, די באָרד, אין טאַטן אַריין, די באָרד, די באָרד, די באָרד זאָל מיר זיין. די באָרד, די באָרד, אין טאַטן אַריין. Gracias, gracias, Dalia. גיט אַ קוק. דער מאַן קומט אָן אַ באָרד. און די פֿרוי זאָגט, צי דאָס איז אַ בחור, צי דאָס איז אַ פֿרוי, ווײַל אַ מאַן דאַרף טראָגן אַ באָרד. און דער עולם פֿלעגט מיטזינגען, די באָרד, די באָרד, די באָרד זאָל מיר זײַן, די באָרד, די באָרד, אין טאַטן אַרײַן. וואָס מיינט אין טאַטן אַרײַן? איך וועל עס זאָגן און זיך פֿאַרשטעלן די אויערן, la puta que lo parió. ייִדן שעלטן דעם טאַטן, נישט דער מאַמע. און די פֿרוי שעלט דעם טאַטן. מאָלט אײַך אויס די רעוואָלוציע, פֿון דעם האָט מען געלאַכט, אָבער די מוזיק איז אַ מין טיראָל פֿון אַ שענק. שוין אָפּגערעדט פֿון אליקים צונזער, וואָס איז געווען דער ערשטער, וואָס האָט אין ווילנע געמאַכט אַ מאַיאָנטיק מיט געלט מיט זײַנע עפֿנטלעכע קאָנצערטן אין דעם גרויסן פּלאַץ פֿון דער ברייטער גאַס, וווּ טויזנטער מענטשן פֿלעגן קומען הערן זײַנע פּאַראָדיעס. און איר ווייסט פֿון וואָס האָט ער געמאַכט אַ לעבן און געוואָרן אַ מיליאָנער ביז ער האָט אַלץ פֿאַרלוירן איבער אַ מגפֿה? ס'איז נישט געווען קאָוויד, אָבער ס'איז געווען צרות, אויך אין ווילנע. ער פלעגט נישט a la gorra, נישט וויפיל איר ווילט, ער האט אפגעדרוקט אין דרוקעריי די טעקסטן פון די לידער, און זיינע סעקרעטארן האבן פארקויפט el alma que canta, און אזוי האט מען געזונגען, ס'נישט געווען קיין ספאטיפיי, קיין כ'ווייס וואס, קיין יוטוב, אבער דאס איז געווען דער אנהייב פון הומאריסטישע לידער. ביז עס קומט ארויס אן אנדער סארט אקטיאר וואס נישט ער לאכט, נישט ער לאכט פון דער רעוואלוציע, נאר ער הייבט אן רעספעקטירן אביסעלע די חסידימ'לעך וואס זינגען מיטן רעבן. דער נאמען יאסעלע קאלודני איז אייך זיכער אומבאקאנט. איר האט אמאל עמיצער געהערט פון א מין יאסעלע קאלודני? יאסעלע קאלודני איז געווען דער גרעסטער אקטיאר, פאראדיסט און זינגער צווישן ביידע וועלט מלחמות. אויב עמיצער פון אייך איז א פינסקער, יאסעלע קאלודני איז געווען דער שטאלץ פון פינסק וואו ער איז געבוירן און וואו ער איז אומגעקומען. א טאג ווי היינט, דעם 27סטן אקטאבער 1942, אין פינסקער געטא. גענוי א טאג ווי היינט, און איך דערמאן אים ווייל ער האט פארוויילט הונדערטער טויזנטער אידן איבער גאנץ מזרח אייראפע, ס'נישט געווען א שטעטל וואס ער האט נישט באזוכט. ער איז נישט אלט געווען 50 יאר ווען די נאציס האבן אים דערהרגעט, און מיר האבן דעם מאטעריאל ווייל אונזער א חבר'טע דזשעין פעפלער וואס איז אויפגעטראטן פארן ייווא און אסאך האבן רעקארדירט זיין רעפערטואר. דאס לידל וואס מיר וועלן באלד זען איז דער אנהייב פון ר' אלימלך וואס משה נאדיר, פון וועלכן מיר וועלן באלד רעדן, האט געמאכט אין ניו יארק. ווען נישט חסידימלעך פון יאסעלע קאלודני וואלט מיר נישט געהאט קיין משה נאדיר. Vamos al tres. טעכנאלאגיע, באלד קומען מיר. אַז דער רבי שטייט אויפֿן טיש, גיט אַ וווּנק דעם גבאי שעפּסל. עסן די חסידימלעך מונטער פֿריש נאָך דעם גוטן שנעפּסל. מען פֿאַרצירט אַזוינע רוחות, ס'איז לייבעס דיק מיט קרענץ. אַלע זינגען, אַלע שרײַען, יעדער אין די טענץ. ווער דאגה יעצט, ווער זאָרגט דען יעצט, אַראָפּ די מרה-שחורה. מען זיצט מיט דעם רעבן און גאָט וועט שוין געבן, פֿאַר וועמען האָט מען מורא? חסידימלעך זינגען, חסידימלעך שלינגען, מען פֿלעכט זיך אַרײַן אין קרענצל. בעגלופֿנדיק צו ביסלעך, טאָגט מען אויס די פֿיסלעך, גאָר אַ וואַזשנעס טענצל. די פּענעמער באַבערדלטע, באַפּייסטע, באַשטרימלטע, די פֿיסלעך אין זאַקן און אין לאַטשן, טאַנצנדיק און זינגענדיק, צעפֿערטע און צעשפּרונגענע, און די הענטעלעך פּאַטשן. איי-דיי-דיי-דיי-דיי, איי-דיי-דיי-דיי-דיי, איי-דיי-דיי-דיי-דיי-דיי. דערמאָנט זיך דער סוחר ר' פּינחס לעבן, עס פֿײַפֿט אין שטוב דער דלות. צרות האָט ער אָן אַ שיעור, פֿרעגט שוין נישט קיין שאלות. האָבן האָט ער זיבן טעכטער, יעדע איינע אַ כּלה. און אַז עס קומט נישט קיין באַשערטער, עלטערן זיי זיך אַלע. גענוג, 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 אַ דאַנק. Gracias. גיט אַ קוק. וועלכע זײַנען די טעמעס וואָס באַווײַזן זיך? נומער איינס, דער טיש. מען לאַכט נישט, מען רעספּעקטירט, אָבער טרינקען, עסן, אָרעם און רײַך, האָט מען געשפּילט טעאַטער. ס'איז נישט דער ר' אלימלך וואס ווערט שיכור ביי משה נאדיר, אבער דאס איז אן אנדער סארט פארוויילונג, יאסעלע קאלודני ווען ער הייבט אן רעספעקטירן דעם חסידישן קוק. צוויי לידער לאכן אפ פון חסידיזם. רעבעלע, וואו מען האט געזען דעם רב'ס זון מיט א שיקסע אונטערוועגן. איר קענט דאס ליד, איר האט עס זיכער געהערט אסאך מאל. און ר' אלימלך וואס דער רבי ווערט שיכור אין רעבעלע אין א שטעטל נישט ווייט פון דאנען איי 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 איז א רעבעלע פאראנען און ביים סוף איז דער רבי האט פארטריבן דעם זון און איז געבליבן מיט דער שיקסע. דאס איז א טעאטער ליד וואס לאכט אפ, וואס איז א פאראדיע פון חסידישן קוק אויף דער זאך. און וואו האט מען געשפילט טעאטער און וואו זענען געווען די וויכטיגסטע צענטערס? נומער איינס, אין אלע גרעסערע שטעט פון מזרח אייראפע וואו אידן זענען געווען קאנצענטרירט האט מען געשפילט, ספעציעל אין פוילן, לאדזש און ווארשע. לאדזש, וואו א גרויסער אידישער שרייבער משה בראדערזאן האט געהאט א קאבארעט אראראט, און וואו צוויי גרויסע אקטיארן, זייער יונגיטשקע אכצן צוואנציג יעריגע, האבן געשפילט פאליטישן הומאר. אפגעלאכט פון דער קהילה, אפגעלאכט פון די אנטיסעמיטן, אפגעלאכט פון אלעמען. מיר האבן טעקסטן אבער נישט קיין פילמען. אבער דער אקטיאר וואס שטייט הינטער מיר איז צוזאמען מיט שומאכער געווען די וויכטיגסטע אקטיארן אין לאדזש אין דעם קאבארעט אראראט. און די דאזיגע פאראדיע וואס ער האט געשפילט אין ארץ ישראל אין זיין קאבארעט אין תל אביב, וואו גאלדא מאיר פלעגט קומען לאכן מיט דזשיגאנען, און זי האט אים געצוואונגען ער זאל שפילן די הומארעסקע ווי ער לאכט פון איר. דאס איז א ספעקטאקל פון דער ישראלדיקער טעלעוויזיע וואס א דאנק גאלדע מאיר האט דזשיגאן געקענט שפילן. Vamos al número cuatro, Dalia. חברים נכבדים, איך וויל איר זאלט וויסן אז איך האב גערעדט מיטן פרעזידענט ניקסאן טאקע אזוי ווי א מאן צו א מאן. כ'האב אים געבעטן ער זאל געבן פאר מדינת ישראל א הלוואה פון אזוי א. ניין נישט אזוי פיל, אזוי א דריי פיר מיליארד דאלער, אזוי אז מ'זאל קענען פארשטופן אפאר לעכער, און די ישראל'דיגע לעכער האבן דאך אזא שם אויף דער וועלט. כ'האב אים געזאגט, מיסטער פרעזידענט, איך געב דיר מיין ווארט אז מיר וועלן דיר אפגעבן ווען מיר וועלן האבן אדער באקומען א לאך היסטעריע. ווען האט ער געפרעגט וועט שוין ישראל האבן? וואס הייסט זאג איך ווען? משיח וועט דאך מוזן אמאל קומען, ניין? Okay. דאס איז בלויז אפגעבן כבוד משה בראדערזאן אין לאדזש, געשטארבן אין 56, דזשיגאן אין 1980, אבער דאס האט פון דעם האט מען געלאכט נאך פאר דער מלחמה און אין ישראל, כ'בין זיכער אז אלע פון אייך קוועלן פון דזשיגאן און שומאכער. און זיי האבן אנגעהויבן א טראדיציע, און איר דארפט וויסן אז גרויסע שרייבערס האבן געשריבן טעקסטן פאר דזשיגאן, שומאכער, און אפילו פאר קאלודני. קאלודני און מרדכי געבירטיג האבן נישט געקענט קיין מוזיק, אבער זייערע מעלאדיעס האט מען געקענט. און גרויסע שריי אפילו מאנגער האט געשריבן ארגומענטן פאר די הומאריסטן. און די פאליטישע פאראדיעס האבן עקזיסטירט נאך פאר דער מלחמה. און ניט געווען ספעציעל א יידישע צייטונג אין ווארשע דער מאמענט, וואס זאל נישט האבן ספעציעלע רובריקן פאר הומאר. און א דאנק די צייטונגען האבן די יידישע שרייבערס פארדינט א פאר פעזעס. ווען נישט די צייטונגען וואלט שלום עליכם געשטארבן פון הונגער דריי מאל אין וואך, און צייטונגען פלעגן אים צוזאגן באצאלן און אויף אפט מאל נישט באצאלט, און זיינע הומארעסקעס פלעגט מען דרוקן אין די צייטונגען. אויב איר ווילט וויסן וואס און ווי אזוי האט שלום עליכם געשריבן מיט הומאר און פאראדיעס פון דער צייט? לייענט זונטיק אין קלארין די הומארעסקעס פון בארנשטיין. דער זעלביקער פראדוקט האט געמאכט שלום עליכם אין זיינע אזוי גערופענע פעליעטאנען. און די מאטעריאלן זיינען נישטא אין די אלע ווערק פון שלום עליכם, און נאך מיין מיינונג, און איך לערן זיי אויף די קורסן, איך מיין אז דא זעה איך אייניגע סטודענטן וואס האבן געלערנט מיט מיר שלום עליכם'ס פעליעטאנען, וואס זיינען רייכער ווי די פערזאנאזשן פון די אלע אנגענומענע לידער, ביכער, שאפונגען, ווערק. דאס זעלביגע איז דער טונקעלער, דער טונקעלער וואס האט ארויסגעגעבן אין אייראפע און אין ניו יארק הומאריסטישע זשורנאלן אין דער צייט וואס ארגענטינע האט געהאט El Mosquito, Tía Vicenta, דער זשורנאל הומאר, האבן מיר עס אויך געהאט אין אייראפע. און פון דעם האט מען געלאכט. און דער וואס ברענגט קיין ניו יארק די טראדיציע פון טעאטער איז משה נאדיר, דער וואס האט געשריבן ר' אלימלך, אבער איר דארפט וויסן אז ער האט געדונגען א קאפע אין א האטעל פון טשעלסי און דארטן געהאט א קאפע קאנצערט, פונקט ווי גאסאזשא און דער אנדערער, ווי הייסט ער דער צווייטער? זיין חבר, שוין פארגעסן, און געשפילט. פערסיאוואלע. פערסיאוואלע, א דאנק, ס'מיר ארויס פון קאפ. א דאנק א דאנק. און געשפילט דאס וואס היינט איז אין דער מאדע stand-up, און פאר אט איינעם פון די ספעקטאקלען האט ער אנגעשריבן ר' אלימלך, און פאר איינעם פון די ספעקטאקלען בין איך זיכער האט איר געלערנט אין דער פאלקשול אין אונזער המשך מיין ערשטער דעפאזיט. מיין ערשטער דעפאזיט איז א הומארעסקע אין זיין אידישן טעאטער אין זיין קאפע קאנצערט אין ניו יארק. אבער נישט דאס יאר, אבער איבער א יאר וועל איך צוגרייטן פאר אייך די פארנאגראפישע לידער פון די ספעקטאקלען. אבער צום גליק האבן מיר א חבר פון ארגענטינער ייוואו, מיר האבן אפגעדרוקט די טעקסטן וואס משה נאדיר האט פובליקירט, און מיר וועלן זען ווי אזוי אונזער פריינט שענבעיקער לייענט צוויי פראגמענטן פון משה נאדיר אין ווילדע רויזן. וואס האט פארכאפט דעם עולם מיט דער דאזיגער פיקאנטער צוויי-באטייטנדיקן געדאנק פון עראטיק. וואָס איז געווען אין דעם גאַנצן ספּעקטאַקל. דער ערשטער וועט זיין פון א איד אין א בית עולם. די דאס זענען קורצינקע מאמענטן, אפאר מינוט, הערט זיך צו און מיר וועלן קאמענטירן. Al cinco, דליה, זיי אזוי גוט. דאס געשעט אין בית עולם. אויפן הייליגן ארט. אויפן בית עולם איז אינטערעסאנט, די טויטע רעדן אזוי שטיל, אטעמען אזוי איינגעהאלטן, דו ביסט אליין און דאך אין פיינער דיסטינגירטער געזעלשאפט. פארט צו, ליבע עמע, און טוט א קוק, אבער אליין. אייער מאן לאזט אינדערהיים, ער איז צו אלט, האט רעוומאטיזם און שרעקט זיך פארן טויט. א רחמנות אויפן גוטן מענטשן. גייען זיינע געשעפטן גוט? איך ווארט. פודערט זיך אנעט ליבע עמע און גרייט זיך צו מיט אייערע אייגענע אויגן זעט ווי נישטיג דאס לעבן איז, ווי לעכערליך דער טויט און ווי זיס די ליבע. ארום זעקס אזייגער איז שוין קיינער אויפן בית עולם ניטא, איך ווארט ניט ווייט פון טויער, א הילצערנער צלם, א נאר-וואס אנגעשאטן בערגל ערד, פונקט זעקס, הא? חברה, א ראנדעוואו אויפן בית עולם מיט א פרוי וואס דארף איבערלאזן דעם מאן אין שטוב. עראס און טאנאטאס, ליבע אין בית עולם. נישט צו גלייבן אז דער יידישער ספעקטאקל און די יידישע ליטעראטור האבן געהאט דעם קוראזש פארצושטעלן די דאזיגע פארעם פון הומאר. און דער דאס איז דער זעלביגער שרייבער פון ר' אלימלך אין איינע פון זיינע פארמען פון הומאריסטישע ספעקטאקלען. דער זעלביגער האט אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט דעקלאמירט וועלכע איז זיין מיינונג פון פרייע ליבע. היינט רעדן מיר פון פאליאמאר. דער יידישער ספעקטאקל, די יידישע קליינקונסט ספעקטאקלען האבן שוין אריינגעפירט אין יענע יארן דעם געדאנק פון פרייע ליבע. Al seis, Dalia, por favor. די פרייע ליבע. אין פרייע ליבע גלויב איך ניט. אן אינסטיטוציאן ווי די געזעצליכע הייראט, דערצו מיט אידייען און פרעטענזיעס. א געזעצליך ווייב קענסטו אפגט'ן, אבער וואוהין וועסטו אנטלויפן פון דער פרייער ליבע? און גאסן-פרויען זענען ווי ביליגע ציגארן, שמעקן בלויז די ערשטע עטליכע מינוט. מיר רעקאמענדירן בעסער אפאר דאמען וואס האלטן ניט פון פרייער ליבע. ערליכע נשמות, שטארק איבערגעגעבן זייערע מענער. וויפיל אנגענעמע שטונדן האב איך מיט אזעלכע אנשטענדיגע פאמיליען-מוטערס פארבראכט. אן יעדן פאראויסבאשטימטן ציל, אן א פראגראם און טאגעס-ארדענונג, און נאך אפט געקראגן דעם געזעצליכן מאנ'ס גוטע האוואנע ציגארן אלס מתנה. און זיי, זיי האבן זיך געפילט אזוי אינטרעסאנט זינדיג, אזוי רייצנד פאראומגליקט. אנשטענדיגע פאמיליען מוטערס פון דער וועלט, איך בענטש אייך! און צוזאַמען מיט אײַך פֿאַרדאַם איך די אויסגעלאַסענע פֿרײַע ליבע. חבֿרה, אויב איר האָט גוט פֿאַרשטאַנען, האָט איר דאָ דעם געדאַנק, אַ אייגענע פֿרוי קען מען אָפּגטן. פֿרײַע ליבע, אַ געליבטע, אַ קאָכאַנקע, אָבער דערפֿאַר האָט ער בעסער ליב אַ חתונה-געהאַטע פֿרוי, ווי אַ פֿרײַע ליבע. דאָס איז אויך געווען אַ טייל פֿון ייִדישן ספּעקטאַקל. דאָס האָט אויך צוגעצויגן דעם עולם. און דא ביי אונז אין ארגענטינע, אויב עס זענען דא מענטשן פון אנדערע, האבן מיר געהאט חאסע גרימינגער, יוסף גרימינגער, וואס איז געווען א לערנינגל אין די קליינקונסט טעאטערס, וואס האט אריינגעפירט אין זיינע ספעקטאקלען דעם דאזיגן סארט פון ביליגן הומאר, און האט דערציילט, איך האב נישט די רעקארדירונג, איך האב זי אין א קאסעט און איך קען דאס נישט אריבערפירן, דליה וועט עס אמאל מאכן. זיין בארימט וויץ וואס איז א פראדוקט פון ווארשע ווען יונגע חברה פלעגן גיין לערנען אין אוניווערסיטעטן. מיט numerus clausus, מיט שוועריקייטן האט מען האט זיך געלערנט. און אויף דער גאס אויף קראכמאלנע לויפט א זיידע מיט א אייניקל און דער זיידע שרייט צו איר, קום אהער דיפלאמעלע, לויף נישט דיפלאמעלע, היט זיך דיפלאמעלע, היט זיך די ביינער, קומט דער חבר, פארוואס רופסטו אים דיפלאמעלע, דאס איז זיין נאמען? יא! וואס פאר א מין נאמען איז דיפלאמעלע? איך האב געשיקט מיין טאכטער אין אוניווערסיטעט האט זי מיר געבראכט א דיפלאמעלע. דאס איז א ביישפיל פון אט דעם דאזיגן הומאר, פונקט ווי דעיוו קעש וואס איז ווערד איין לעקציע אליין פון זיין הומאר וואס פאטסי אבאט האט רעקארדירט פון דעם דאזיגן קאבארעט פון לידער וואס מיין מאמע האט מיר נישט געלערנט. איר קענט נישט גלייבן פון וואס האט מען געלאכט מיט אזעלכע לידער. דאס איז די אזוי גערופענע עראטישע לידער פון צווישן ביידע וועלטן קאמיס. און דער דאזיגער דעיוו קעש ווערט קיינמאל נישט דערמאנט. און איך זאג, מאדערנע זינגערס האבן ביי אים גע'גנב'עט לידער. און קיינער נישט געזאגט אז זיי זינגען דעיוו קעש'ס פאראדיעס. דעיוו קעש האט געהאט ליב אפערא, און ער האט צוגעשריבן אידישע ווערטער צו בארימטע אריאס. אין אונזערע צייטן האבן דודו פישער, מייק בורשטיין און אנדערע רעקארדירט די פאראדיע פון א אידישער חתונה. איך האב פאר אייך דעם אריגינאל פון דעיוו קעש. דליה al siete. איך בין דער שדכן שמואלעוויטש מיך יעדער קען יא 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 איך מאך א לעבן א גוטס ווען די ליבע ברענט יא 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 איך וועל פאר אייך זוכן די בעסטע שידוכים אוי די בעסטע שידוכים. זוכט מען א כלה, עס קומט מען צו מיר, קומט מען צו מיר. טאטעס און מאמעס וואס קומען זיי שרייען געוואלד, איי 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 יוי. זוכט פאר מיין תכשיט א כלה נו נו שוין באלד, נו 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 נו. איז מאכטס נישט קיין געשריי און מאכטס נישט קיין געוואלד, א כלה פאר דעם תכשיט וועל איך געפינען באלד, יא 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 יא. האב איך א מיידל איז זי פיין און איידל און קלוג איז זי אויך און דאס איז דאך גוט, זי האט מעלות פיל און איז נאך א בתולה אבער קיין נדן דאס האט זי ניט, ניין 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 אבער א צווייטע איז א צעדרייטע מיאוס ווי די נאכט מיט א גראבן בויך מען רופט זי מאלטשין ציין האט זי פאלטשין אביסל משוגע דאס איז זי אויך אבער א נדן האט זי א גרויסן א סך ברילאנטן א סך דיאמאנטן נו אזא שידוך נו וואס זאגט איר דערצו אזא פיינער שידוך נו וואס זאגט איר דערצו נו נו ס'קען אונז געפעלן אוי א חופה צו שטעלן אוי א חופה צו שטעלן אבער די חתונה איי ווען ווערט זי זיין ווען ווערט זי זיין נאך די יום טובים פארבעטסטו די קרובים די גאנצע משפחה די מומע ברכה דעם פעטער מענדל די מומע ברענדל דעם זיידן יידל די באבע גיטל דעם רעבן יאנקל קליינעם חזן זילבערשטיין דעם משה מיטן פראק דעם מיטן קלאק ווערן דארט טרינקען לחיים אויפס ניי און וועט שרייען מזל טוב מזל טוב מזל טוב מזל טוב מזל טוב מזל טוב א חתונה א שיינע וועט זיין אוי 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 אזא חתונה אזא יאר צו מיר און צו דיר און צו מיר מען וועט טאנצן און זינגען און לאכן און שפרינגען און ס'וועט דארט זיין א גרויס געשריי מחותן קומט הער מחותן קומט הער מחותן אהין מחותן אהער מחותן ארויף מחותן אראפ מחותן דארט מחותן דארט מחותן דא מחותן דא און אלע רוקן זיך אלע שטופן זיך ברענגט אריין מתנה שיין מתנה שיין מתנה שיין מתנה שיין מתנה שיין אוי וואס האט מען געשענקט די מומע א רינג די פעטער א קלינג די זיידע א טעפל די באבע א לעפל ניין א רעקעלע ניין א שעפעלע ניין א קנעפעלע מתנות געשענקט אבער וואס האט מען געגעסן? לעקעך מיט קיכעלעך הערינג מיט איגעלעך יויך מיט קניידלעך גענזענע לעבערלעך קישקע מיט וועמפעלעך קאשקע מיט פערפעלעך צימעס מיט מערעלעך האקן אריין דער רבי מאכט די ברכה מען ווינטשט זיך מזל הצלחה דער רבי מאכט די ברכה און אלע שרייען מזל טוב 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 טוב ונאמר אמן. מזל טוב מזל טוב. דאס איז בלויז א קנעפל פאר א מוסטער אויף צו זען ווי אזוי האט דער יידישער הומאָר זיך אָנגעשטעקט אין דער מאַסע. און איר דאַרפֿט פֿאַרשטיין, אַז אויף יידיש זאָגט מען, אויב דו ביסט הונגעריק, זינג, און אויב עפּעס טוט דיר וויי, לאַך. און מיר האבן געזונגען און געלאכט אין די אלע יארן פון ביטערע צייטן, און מיר האבן זיך אויסגעלאכט אפילו מיר האבן דאכט זיך אמאל גערעדט פון דעם אידישן הומאר אין די געטאס און לאגערן. אזוי אז חברה דאס איז אן אריינפיר צו זייער א וויכטיגער טעמע אויף צו ווייזן אביסעלע א קליינעם מוסטער פון דעם אידישן הומאר און פון וואס און ווי אזוי האבן אידן געלאכט. אויב עס זענען דא פראגעס הייבט אויף א האנט איך וועל פרואוון ענטפערן אויב איך וועל נאר קענען. עמיצער וויל פרעגן? יא ראובן דע פאלערמא. בלויז צו זאגן אויסערגעווענליך א מזל טוב דיר. Oh, Rubén. Ángel, דו האָסט געוואָלט רעדן? ניין. שטעל אָן דעם מיקראָפֿאָן. A Heibel Katz no llegaste. Es imposible. מע קען נישט. Tampoco Abrasha Levin און Max Zalti. און אויך נישט Sore Blochs אַ לערער, Angel Rappel און דער מאַן, איר ייִדיש-לערער. Ya אוממעגלעך. tenemos, ya tenemos una segunda sección, Abraham. קודם כל, דעם קומענדיקן חודש פֿאַר, פֿאַר אה, חנוכּה וועלן מיר מאַכן אַ טיש. מיר וועלן מאַכן אַ פֿאַרברענגען לכּבֿוד חנוכּה מיט אַ רבין, מיט אַלע זאַכן. און יעדער איינער פֿון אײַך וועט קענען זינגען, רעציטירן און זיך מאַכן פֿריילעך אויף אַ טיש. Abraham, מיר מאַכן דאָס מיט רב אליעזר שם-טובֿ אַלץ אויף ייִדיש. וועלן מיר Un פּראַווען actor- אַ פֿאַרברענגען. יאָ. Un actor que no se lo recuerda mucho, pero era un gran actor, era Zalmen Hirschfeld. Yo lo acabo de nombrar. Era el לערער de, de Sara y Eliezer Bobrovsky. Zalmen Hirschfeld איז און די פֿרוי זײַנען יורשים פֿון דער אַלטער טראַדיציע פֿון ייִדישן טעאַטער אין אייראָפּע. און די Rappels, די עלטערע Rappels האָבן נאָך באַוויזן, די טאַטעס פֿון Rappels האָבן געשפּילט מיט אַבֿרהם גאָלדפֿאַדן. איך האָב אויך נישט דערמאָנט די בראָדער זינגער. איך האָב נישט דערמאָנט שלמה פּריזאַמען, דער לעצטער פֿון די בראָדער זינגערס, וואָס איז געשטאָרבן אין בוענאָס איירעס אין 1973. חבֿרה, איך האָב דערמאָנט נישט אַלץ, אוממעגלעך צו מאַכן דאָס. Okay, חבֿרה, אַ פֿאַרגעניגן. לאָמיר זײַן געזונט און שטאַרק און זיך טרעפֿן נאָר אויף שׂימחות. און אַמען. ווײַטער קענען ברוך. זינגען און לאַכן. אַמען. Ciao. אַמען. אַ דאַנק דיר זײַ זייער. דאַנק. Ciao. שיינעם דאַנק. אַ גוטע נאַכט.